ti'n mynd i fod wneud rhywbeth i dwy mon i ddechrau? Yndo, to rhywbeth sy'n neud cynnesu ni fyny yn y tywydd drwg yma. So risotto bach. Reit. Hefo chorizo a haddog sydd wedi cael ei fygu. Lyfli. Reit. Sama beth i wel, ond fi wastad yn meddwl bod risotto yn rhywbeth rili anodd sy'n mynd i Cymru sbel, bod rhaid i droi am oriau. Mae o'n neitho gymryd rhyw chwarter awr, a mae rhaid chi troi a. Right. Ond mae'n hawdd. Yeah. Mm. Sy'n byd anodd yma. Right. Gyd dwi'n mynd i wneud, i ddechrau, ydy rhoi dipyn bach o olew yn y badell mama. Hefo nionyn. A chorizo. So mae hwnna'n mynd i fewn gyd efo'i gilydd. Mm. Un peth pwysig na i ddeud am yr chorizo yma. So, pan ydych chi'n prynu fo, mae o'n edrych rhywbeth tebyg i hwn. Yeah. Mae o'n bwysig i chi gymryd fatha'r croen sydd o'i amgylch o off. Right. So, mae o dipyn bach, fatha, dipyn bach o ffaff, a wneith o gymryd dipyn bach o amser, ond hwn sy'n neud o'n fatha'n yn tuff a ddim yn neis i fita. Ah, right. So, just cymrychwch amser a cymryd o off, a wedyn... Mae o'n papur yn diwedd? Yndi, mae o fath o papur, yndi. Yndi. A dwi o ddim fatha croen selsig arferol, yeah. Mae mwy caled. Yeah. So, gwnewch chi'n siŵr bod chi yn cymryd hwnna off. Right. Okay. A torri fo'n eitha man hefyd. Os i ti ddim yn iwsio, y chorizo cyfan, beth wyt ti'n neud wedyn? Wyt ti'n rapio fe mewn foil neu clink film neu rhywbeth felly gadw fe? Ie, yeah, cadwch yn y fridge. Yeah. Mae o fatha selsig sydd wedi cael ei cywiro. So, neitho baran hir i chi. Mm-hmm. Right. So, okay. Fydd o'n iawn am wythnosau yn y fridge na. Lovely. So, wrth i ni ddechrau ffrio hwn off, da chi'n gallu dechrau gweld fatha olew a braster y chorizo yn dechrau dod allan, a fatha blasau yr smoked paprika sydd yn efo yn dod allan hefyd. A ni'n mynd i fi, tri cynwysyn ti'n rhoi mewn yma'r gwynt. Dwi'n gwybod, mae'n lyfli. Ten i sy'n smelo fision gyda ni. So, da ni eisiau cymryd ein amser yma ni, i goginio'r ionod yn iawn a cael fatha gyd o'r blas allan o'r chorizo. Right. Ond da ni yn mynd i ychwanegu dipyn bach o garlleg iddo fo. Reit. So, gadewch iddo fo gynio dipyn bach cyn ychwanegu'r garlleg yma. Reit. Cys neith o losgi, neith o hawdd. Ond ti'n gwybod bod yn ofalus fan hyn bod ti'n dal i droi? Ti'n dal i... Wel, dwi jyst yn neud yn siŵr bod oedd yn mynd i fatha, dal yn y gwylod a, right. a llosgi. So, at hwnna, na i ychwanegu'r reis. So, mae gennau reis risotto yma. So, cwestiwn to, beth yw'r gwaniaeth rhwng reis falle basmati a reis risotto? A fatha sizes o reis i hun. Ah, right, OK. So, mae yna gwahanol fathau o reis risotto. Mae gennau reis yn enw arborio yn fan hyn, ond da chi'n gallu cael fatha carnelloni a pethau fel yma. So, mae'n ei gwaniaeth yn y blas o gwbl de, dwi we? Na, ddim really, na. Dwi'n meddwl os ydy ti reis ar ôl yn cwbwr, dwi'n gallu gwneud risotto ohono fe. Wel, sa chi'n gallu gwneud fatha pryd bach reis efo fo, sy'n bydd yn stopio fo, ond fydd o ddim yn fatha, wnaeth o'n droi yn mwy fatha creamy, fatha rifennog fatha risotto. Reit. So, gwyn gwyn yn mynd i fewn. Cymysgu hwnna. A gadewch chi hwnna fatha goginio allan dipyn bach hefyd. Wneith y reis na signo fo gyd i fawn yn eitha cyflym. Reit. A nawr ni ddechrau ychwanegu fatha stoc iddo fo. Mm-hmm. So mae gennau stoc pysgodin yn fama, oherwydd dwi'n mynd i orffen y risotto hefo'r haddoc. Mm-hmm. Ond ta stoc cyfiar yn iawn, stoc llysieol yn gret hefyd. So just ychwanegu dipyn bach ar y tro. A wedyn, da ni'n mynd i ddechrau, jyst cymysgu. Fan hyn mae'r cymysgu. Wnegu mwy. Ie, so dyma yr amser lle da chi'n aros yn ymwyl o, peidiwch am mynd off i wneud pan ydy o den a ddim byd. Right. Edrych ar ôl fo. Fan hyn wnaeth o wneud y gwahaniaeth. Okay. Oherwydd mae'r fatha'r starch sydd yn y reis sy'n mynd i ddod allan, a hwnna sy'n wneud fo'n hifennog. So, gwedd ydy bod ti yn rhoi stoc i gyd mewn gyda'i gilydd, beth fydde'n digwydd iddo fe? Neith o weithio, neith o goginio, ond newch chi'n cael y risotto fatha hifennog neis na. So, newn ni esgus bod ni wedi ychwanegu gyd o'r stoc, a mae'r reis di mynd yn feddal neis, so gewch chi rhywbeth tebyg i hwn. So, at hwnna,
Da ni jyst yn mynd i orffen o. Hefo dipyn bach o fenyn. Reit. A parmesan. A eto, gewch chi roi eitha lot o parmesan. Ie. Eis. Eitha eis. Yn y bwyty pan maen nhw'n crafu fe o flan chi, maen nhw'n gweud, digon, a na, cadwch chi fe. A wedyn, nawn ni ychwanegu'r hadog rŵan. So, gyd dwi'n mynd i wneud ydy dwi'n mynd i droi off, a wedyn dwi'n mynd i ychwanegu'r hadog iddo fo. A dwi jyst yn mynd i troi o dipyn bach. A mae hwnna wedi i goginio, wedi i fygu? Mae o wedi i fygu, right. Ond dwi o ddim wedi coginio. Right. A dwi jyst, gyd dwi'n mynd i wneud ydy gadael hwnna rŵan am 2 neu 3 munud. A ddim gres o gwbl ydy? Na, na, ddim gres. Ond mae yna digon o gres yn y badall yn barod. Felly, wneith hwnna fath o coginio fo, 2-3 munud, mae o di wneud. Nawr allai ti fynd am dy goffi. Cewch. A rŵan fe dreid ddangos yr un dwi wedi coginio yn barod i chi. Reit. So, mae hwnna'n barod, barod i syrfio. Na i wneud 2 bach i chi. Gwnewch yn siŵr bod o ddim yn rhy sych hefyd. Reit. Da chi eisiau fo'n eitha gwlyb. Sy'n byd gwaith yna. Risotto, really sych. A er bod o'n edrych yn eitha gwlyb yn y badall, pan dach chi'n gadw am dipyn, mi'n eitha fatha twch i fyny. Ti'n iawn, mae fe'n hifennog. O, mae hwnna'n neis. Ynddi. A ti'n meddwl mae'r cyfyniad o'r chorizo a'r haddock yn neis i fynd i we? Lovely.